Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Биһиги бу Тусана айар бөлөҕө бурдук чулуу, ураты айылҕалаах, ураты көрүүлээх дьоннору бу олоххо дьоннору кытта көрсүһүүтүн саҕалыыбыт, салгыыбыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Иоганн Егорович Максимов. Дьэ киһи уонна айылҕа ыкса сибээстэһиитэ туох уратылааҕый уонна туохха олоҕурарый диэн. Бүгүҥҥү кэпсэтиибитин саҕалыахпыт иннинэ Иоганн Егорович дьэ бэйэҥ тускунан, бэйэҥ хантан төрүттээххиний, оҕо эрдэххиттэн туох санааны, туох ураты көрүүнү тутуһарын туһунан дьэ биһиэхэ бу көрөөччүлэргэ билиһиннэр эрэ. Мин Мындаҕаайы диэн Амма кэрэ биэрэгэр Болугур нэһилиэгэр 1938 сыллаахха муус устар күнүгэр төрөөбүтүм. Уонна кыра эрдэхпиттэн ыарахан сэрии кэминээҕи кэмҥэ олорон ааспытым. Онно үс саастаахпар аҕам өлбүтэ. Уопсайынан төрүттэрбин ылан көрдөххүнэ, көрдөхпүнэ биир өттүнэн мин Чакыр сириттэн төрүттээхпин Чурапчы улууһа эмиэ уонна ити Болугур нэһилиэгиттэн. Чакыртан диэн мин ийэм. Мин ийэм Эрилик Эристиин быраата Кыра Хабырыыс кыыһа этэ. Ол кыра хабырыһы 1922 сыллаахха ревкомец буруйдааҕынан өлөрөллөрүгэр 4 саастаах кыракый кыыһы дьон үтүөтэ саһыаран тыына ордубута. Онон мин кэнники улаатан баран өйдөөтөхпүнэ мин дьылҕам төрүөм иннинэ үрбэккэ сыллаахха быһаарыллыбыт эбит диибин. Оттон ийэлэрин эмиэ ити сүүрбэккэ сыллаахха тохсунньу, э, наоборот, тохсунньу эһэм өлбүтэ. Сайын от ыйыгар эбэ кинилэр үс бырааттыы Дьаакыбылаптар Эрилик Эристиин Улахан Хабырыыс, Кыра Хабырыыс ийэлэрэ Өлөөнө диэни Чурапчыга история киирбит баалкынан өлөрүү диэҥҥэ онно өлбүтэ. Мин буоллаҕына 10 сааспар дылы Аммаҕа Мөҥкүүдэ диэн кэрэкээн Амма тоҕойугар олорбутум. Уонна өбүгэлэрим былыргы дьэ кырдьык буор балаҕан диэн ынах диэн хотон диэн ону барытын билэн улааппытым. Айылҕа оҕото этим оччолорго. Урут туохха хотоҥҥо таххан тымтык туппут киһимин баарбын. Сахаларга өс хоһооно баар дии. Тымтык уотунан сырдатан инникин көрбөккүн диэн. Ол иһин Эрилик Эристиин эһэм 28 сыллаахха суруйан турар. Биһиги сахалар үөрэҕинэн эрэ өрүһүнүөхпүт диэн. Онон мин кыра эрдэхпиттэн уонна өбүгэлэр оччолорго наар эппит эрэ тыллара үөрэнии, үөрэнии, үөрэнии диэн. Онон бэйэлэрэ үөрэх хаалбыт барахсаттар биһи үөрэнэрбит тустарыгар олох олохторун да уурбуттара, бэйэлэрин өйдөрүн-санааларын, дууһаларын да уурбуттара. Ол мин буоллаҕына ол аҕам өлбүтүн кэннэ тулаайах хаалан бараммын аҕам балтыгар аҕам балта Константинов Федот Семенович диэн Чурапчы олохтооҕор кэргэн тахсыбыта. Онно онно аҕыс оҕоломмуттара. Ону миигин тулаайах уолу иитэннэр оскуоланы бүтэрэр кыаҕы биэрбиттэрэ. Онон мин биир иитиллибит төрөппүттэрбин хаһан да умнубаппын. Онно сылдьан баран ийэбин. Уонна Чурапчы оройуонугар ити Холотушка памятнигыттан 100 эрэ миэтэрэлээх ыйга оскуола тааһа аастарым ааспыттара. Ол гынан оччолорго өйдөөбөппүн, ол кыра Хабырыыс кэриэс солуута Эргий Кристин сэһэнин геройа этэ. Эргий Кристин маҥнайгы романа Марыктян ыччаттара, эмиэ Чурапчы олоҕо. Оннуттан киһи кыра сылдьан киһи барытын сааһын ситтэҕинэ өйдүүр буолар эбит. Ону өйдөөбөт буоллаҕым дии. Марыктян ыччаттарын сүрүн геройа Коля Манасов биир Субурускай Николай Субурускай от Субурускай биир тиэргэҥҥэ балаҕаҥҥа олорбуппут. Онон мин кинини тиһэх сылларыгар бииргэ олорон ааспытым. Онно ити кэмнэргэ оттон былыргы гражданскай сэриигэ кыттыылаахтара, Аҕа сайдыы сэриитигэр тыыннаах ордон кэлбит профновиктар бары биһигини үөрэппиттэрэ. Онон биһиги үрдээх үчүгэй учууталларга оскуолаларга оччолорго үөрэммиппит. Онон мин 58 сыллаахха 20 ааспар биирдэ онус кылааһы бүтэрбитим. Чурапчы бэйэтэ буотах дириҥҥэ таххаммын бүтэрбитим. Ол сыл мин үөрэххэ киирбитим. Уонна ити атом үөрэҕэр түбэһэммин онтон ыла атын специальноска бараммын соҕуруу хаалан хаалбытым. Онон мин олоҕум саамай ыарахан Тыын боппуруостара Сахам сиригэр ааспыттара. Сахам сиригэр 20 сааһым ааспыт сааһым хаһан умнубаппын. Бииргэ үөрэммит доҕотторбуттан бэрт аҕыйах киһи хаалла. Уопсайынан бары сэрии аччык оҕолоро үйэбит ыарахан. Иоганн Егорович, оттон ол кэмнэргэ дьэ оскуоланы бүтэрэн бараҥҥын, дьэ бу эдэр киһи үөрэххэ киирээри гыннын дии. Дьэ онно эйиэхэ туох баҕа санаа баар этэй? Туох идэни баһылыыр, туох үөрэххэ барар? Ураты баҕалаах этин да? Мин ураты баҕам диэн уопсайынан оскуолатааҕы да сылдьан баҕарар баҕам техниканы өйдүүр этим. Оннуттан физика туттарар этим. Ол иһин үөрэх экзамен туттараман специальноһы талыы кэмигэр Просто аатынан талан ылбытым. Физико-технический. Ханна сиэрдэрин билбэтим. Дьэ тугум ол аатам үөрэҕэ тиэрдэн истэ. Онтон дьэ үөрэххин киирэн баранын дьэ хас сыл үөрэннин уонна үөрэххин бүтэрэргэр дьэ бу туох специалист буолабын диэн инникигэр тугу эмит маннык туох баҕалаах тугу көрөр этигиний сылгына? Оччолорго биһи оһуобай үөрэххэ киирбиппит сразу биллибитэ. Бииринэн сабыылаах факультет этэ. Ураты үөрэх. Иккиһинэн эрэ үөрэтэллэр общежитиебит эмиэ туспа. Уопсайынан биһиги факультеппытыгар анал стипендиябит үрдүк, бар условиялаҕатын ураты элитарнай факультет этэ оччолорго. Уонна онно үөрэнэ сылдьан уже билбиппит, туохха түбэспит эппитин, оттон режим кэпсиир этэ, аатаҥҥа үөрэнэҕит диэн, атом специалистара буолаҕыт диэн сэрэтэллэр, үөрэтэллэр этэ. Онно үөрэх билэн турар уустук этэ. Ону иһин ситиһэ үөрэммитим. Уонна Ханнык улуустартан бааллар этэй оҕолор? Физико-техническэй факультекка иккиэҕэ эрэ этибит. Мэҥэ Хаҥаластан Одиссей Бориһов диэн баар этэ. Кэнники аймаҕым буолбута. Ол гынан баран кини ону ыарырҕатан энергетическэйгэ көспүтэ. Онон ол факультеты эмиэ соҕотох бүтэрбитим. Оттон уопсайынан сахалар ону сүүрбэттэн тахха Уральский политехнический институт имени Кирова диэн сүүрбэччэ тыһыынча киһи оччолорго 100 тыһыынча киһи үөрэнэрэ диэн улахан үрдүк заведениетэ Московский государственный университет кэнниттэн иккис миэстэлээх этэ. Онно үөрэнэн бүтэрбит. Хас сыл үөрэнэн бүтэрдигит? 5,5 сыл. Аны бу үөрэхпит оһуобайа диэн Үһүс курстан да уже наукаҕа сыһыараллар. Уже научнай чинчийэр үлэни саҕалаабыппыт, ранее курсовой үлэлэрин иҥин оҥорбатын эксперимент иҥин оҥорон көмүскүүрбүт, дипломмут эмиэ ол курдук. Ото практика диэн барбыккыт да? Бараан. Ханна барбыккыт? Так, мин практиканы баран турабын Волноваха куоракка. Билии-һэлии буола турар хаан тохтубут куоратыгар Украинаҕа. Онно Донецк оччолорго Сталина диэн ааттанар. Биир өттүгэр муора Азовскай муора берегар город Жданов или Мариуполь ровно ортотугар баар этибит. Ол онно өрөбүллэрбитигэр баран эбэтэр өтөлүү барабыт, эбэтэр Сталина Донецк куораты көрө барабыт. Ол иһин билигин итиннэ буолар событиелар мин сүрэҕим ыалдьыттар. Чэ биир сүрүн практика өйдөөбүт куоратым сирим ити дойду. Дьонтон бу үөрэххин бүтэрдин, үөрэнэ сылдьаҥҥын бу дойдугуттан тэйэ сылдьаҥҥын, дьэ бу үөрэххин маннык ханыылыы бу саха сиригэр бу үөрэҕин туох туһалаах буолуо диэн саныыр этигиний? Онно сразу Хахария барбатын биллибитэ. Потому что атомнай объектар бары Саха сирин таһыгар бааллара. Онно специально даже Совет министрыттан көҥүл сурук кэлбитэ бу уолу онно төнүннэрэбит дуу хаалларбыт ахаары ыыппыта көҥүллээбитэ бардым сурук кэлбитэ. Оттон манна да кэлбитим буоллар специальностына ханныма үлэлиэм этэ. Буолуо. Онно билэрбиттэр бары баппыыска быһыытынан почтовые ящики диэн бэйэ объектарбыт барыта аһабыылаах номерной объектар дойду араас муннуктарыгар бааллара. Ону мин хата туохха түбэспитим биир үчүгэй куоракка Новосибирскайга. Уонна 60 сыллаахха үөрэхпин бүтэриэм иннинэ Урал кыыһыгар кэргэн ылбытым. Онон ол да иккиэн онно ананан кэлбиппит. Онно 60 сыллаах уже Новосибирскайга олорбутум 55 сыл буолла ол аата. Онтон дьэ бэйэн ыал уруу буоллун. Дьэ онтон оҕотох кыыспыт онно төрөөбүтэ. Уопсайынан олохпут онно уопсайынан ааста Новосибирскайга. Мин атомнай промышленноһы кытта үөрэҕинэн, үлэбинэн аспирантураны өссө барбытым Москваҕа олоро сылдьыбытым. Онон 15 сылым онно барбыта уопсайа. Сүрүн производство биэс аҥар сыл уоннаатан үөрэхтэргэ. Уонна кэнники өҥнөөх металлургия көспүтүм. Ол онно көһөммүн уже Новосибирскайга төннүбүтүм. Уонна Академгородокка өҥнөөх металлургия саҥа институтун туппуттара. Гидрометаллургия цветных металлов гидроцветмет. Миигин онно ыҥырбыттара. Мин онно кэлэммин уже куораттан Академгородокка көһөммүн күн бүгүҥҥэ дылы Академгородокка олоробун. Аны дьэ бу олоҕун устатын тухары дьэ этэттигит дии ыччаты кытта үлэлэһэн, ыччаты иитэн кэллим диэн сөп. Ону бу билиҥҥи көлүөнэ ыччат өйүн-санаатын уонна ити бэйэн үөрэммит кэмҥэр ыччат өйүн-санаатын эн хайдах ситимнии туох уратылааҕын көрөҕүнүй? Мин студеннары кытта официальнай кураторынан 97 2 сыллаахха Мутин куратор быһыытынан үлэлээбитим. Онтон ыла дьэ оччолорго уонна билиҥҥи куратор үлэбит олох атын. Дириэктэрдэрбит эриэктэрдэ да билин олох атыттар, рынок эриэктэрдэрэ диэн урукку онно кэм советскай туох бэрээдэк тобоҕо баар этэ. Оччотооҕу студеннаргаттан мин арыый да эдэр буоллаам ньыманы биэс сылланара өттүгэр. Оччотооҕу студеннар бу кэнники студеннар олох атыттар. Ол уопсайынан көстөр. Аныгы сабыдыал иитиитэ олох атын. Билигин ити оҕолор Оттон биһиги буоллаҕына бэйэбит систиэмэ тэрийэммит оҕолору тута дойдуларын үгэстэрин, өбүгэ өбүгэлэрин умнубат, культураларын умнубат гына бэйэбит концепция тэрийэн, схема тэрийэммит, систиэмэ сыалай тэрийэн ыыппыппыт. Ол иһин онно үс бырайыак олоххо киирбиппит. Биир бырайыакпыт Сибирский сыр дружбы диэн тэрийбиппит. Ол аата саха студеннарын сыл аайы 2 күн сынньанар базаны арендалаан 2 күн по полной программа ыһыаҕы ыытабыт. Онно туох ритуал ритуал оонньуута туга барыта баар. Уонна онно буоллаҕына биһиги ыһыахпыт кэнники биллэн барбытыгар чугастааҕы Сибиир куораттарыттан Иркутскайга тиийэ кэлэ сылдьар буолбуттара, Уралтан тиийэ кэлэ сылдьар буолбуттара. Оннук улахан иккис бырайыагым буоллаҕына Олоҥхо эко-проегын ыыппытым. Олоҥхо Сибииргэ уонна Россия культурнай эйгэтэ диэн. 10 сыллаах. Ити олоҥхону ЮНЕСКО билинэллэрин кытта мин онно анаан 10 сыллаах бырайыак ыыппытым. Онон Россиялар олоҥхо диэн тугун билэн хаалбыттара. Устудьуоннарым буоллаҕына талааннаах устудьуоннарым мунньаммыт арааһынай мероприятиелары ыытабыт. Саха этнокультуратын мин көрдөрөн, олоҥхо диэн тугун быһааран Үһүс бырайыаммаллаа дьэ бу тиһэх кинигэ. Эко экодуховноска киирии. Ол бу туһунан бүгүн кэпсээтим. Бу бырайыагынан онон ити үс улахан бырайыагы ыыппытым. Онон студеннарга былаатикан бэйэтэ Факультатив эколого-духовное развитие будущих студентов диэн тэрийэн ыыппыппыт. Онон оҕолору кэнники үөрэх таһынан түмүү барыта ис хоһоонноох этэ. Ити эттигит үөрэх бу эһиги үөрэммит үөрэххит науканы кытта ыкса сибээстээх. Наукаҕа сыстарга хайдах өй-санаа ирдэнэрий? Уонна бу омук быһыытынан менталитет диэххэ дии. Итиннэ туох уратылааҕый? Наукаҕа сыстыы диэн ити физико-технический диэн вообще факультеттар, институттар ааттыыллар дии. Барыта почти научнай көрүҥнээхтэр. Игинэн научнай чинчийэр дьоҕурга сразу үөрэтэллэр. Оттон заводка үлэлиирим буоллаҕына технология буоллаҕа дии. Ол арыйдаатын Ол ону үөрэтэннэр инньэ гынан эн толкуйдуу үөрэтэрин иһин. Мин бу билиги үөрэх систиэмэтиттэн уратыта диэн биһиги оччотооҕу учууталларбыт, орденнаах фронтовиктар биһини үөрэппиттэр эбит сатаан толкуйдуурга, ирдэһэргэ, бэйэҕин көрүнэргэ. Оттон билиҥҥи систиэмэ буоллаҕына ЕГЭ систиэмэ олох атын. Надо уметь угадай диэн. Бу экзамен боппуруоһа баар, бу биэс вариана баар. Таба таай, молодец. Ону үөрэ да Онон толкуйдууга үөрэппэт. Оҕолору атыннык үөрэтэр. Ол сабыдыалы уже баар. Биһи буоллаҕына ирдиирмин оҕолорго этэбинэ профессияны ылыы диэн ити дьэ билиини дириҥник хаһыах диэн. Оттон эрудиция диэн это бааһынаны киэнник хорутуу диэн. Иккиэннэрин ыллаххытына эһи сайдыылаах интеллектуальный профессиональный дьон үлэҕит диэн. Онон буоллаҕына Киһи дьоҕура үөрэҕэ аһылларыгар ити эн профессияҕынан эрэ муҥурданыахтааххын диэн уонна ити кэнникэттэн аныгы билии буоллаҕына ити идеологияны суох гыныахтарыттан ыла оҕону маннык иитии диэн уже суох оскуолаҕа институкка ол барыта быраабылата за бортом билигин буоллаҕына бу дьэ эн билиини бездуховно хачайдыыллар, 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 хачайдыыллар. Аны кэнники буолла дьэ оҕо чочуйаннар ырыынакка эрэ билиини эн хаччыны хатаан оҥорорго үөрэтэр билиилэр ордук бэлиэтээн дьэ бизнестэ үөдэллэр диэн. Инньэ гынаннар аныгы оҕолор өйдөрө-санаалара ордук олох атын. Мин ылан көрүөн боростуой боппуруоһу. Мин оттон сааһым тухары общественнай үлэнэн дьарыктанарбын. Урукку Сэбиэскэй манныгы көлүөнэ студеннара буолла эн эппиккин туохун барытын үрдээх үчүгэйдик толороллор, есть үрдээх үчүгэйдик кыһанан. Билиҥҥи оҕолорум ыла арыйда атыннар общественнай үлэҕэ арыый да нервнэйдэр, чуть не хаччы көрдөхтөрүн курдук буолан таххараттар. Уже киһи хамнааһына барыта хаччы буолан барда. Онон ити барыта ураты көстөр. Ол эрээри биһи оҕолорбут итинник иитэр буоламмыт, биһи оҕолорбут ити общай российскай систиэмэнэн олох атыттар, үчүгэйдэр. Онно бары талааннарын иһин арыйан ити дьэ биһиги факультетиппытыгар ыһыахпытыгар иһэр талаан ким хомусчут, ким туох бэйэлэрэ туох тэрийэннэр. Онно биһиги онно дьэ арааһынай красавицалар конкурстара ини бары кыайыылаах таххабыт. Аны була маннык диэн өйдөбүл үөскээн эрэр. Ити эһиги саҕана чэ бу аҕыс уонус да сылларга төрөппүттэр оҕолорун үөрэхтэнин үөрэхтэ ылын диэн. Хайда эрэ кэлтэйдии оҕус өйдөбүл. Онтон билигин була үөрэнин уонна бу үөрэххит дьарыктаах буолуу диэн өйдөбүлгэ ити киирдибит дуу, киирбэтибит дуу итини хайдах быһаарыаҥ этэй? Оҕону үөрэнэригэр бу инникитин бу дьарыктаах буолар гына диэн. Оттон билигин это узкая специализация диэн дьарыктаах диэн. Эн бурдук дьэ аныгы олоххо хатаан сыстар уонна туох эмэ бизнескэ хайаан да барар. Туох эрэ бэйэн үлэлээҥҥин урут буоллаҕына биһигини дьиҥинэн советскай система итэҕэһэ диэн биһигини иждивенецтэри иитэн таһаарбыта. сөптө. Туохпут барыта социальные условия олохпут үлэлээн оскуола кэлин даже эдэр специалистка хос биэрэллэрин семейнэй буоллаххына. Барыта бэлэм диэн хоһун тугун босхо, үөрэҕин босхо. Билигин барыта харчы. Аны туран ити оҕолорум үөрэнэллэр биирдэ мин ааҕан көрбүтүм ээ. Эһиги бу үөрэнэ кэлэргитигэр тыаһыттан кэлэргитигэр ынах сыанатынан оччолоро ааҕар эбит. Үөрэххитин бүтэрэргитигэр хас сынаҕа иһиигит диэн. Ол боппуруоһун урут ааҕа сылдьыбытым. Билигин манна ханна тиийдэ буоллар билигин вообще ыраатта. Оччолорго кэм аҕыйаата уонча ынаҕа сиэн баран иһин бүтэрэр курдук этилэр. Билигин вообще элбээтэ дии. Онон аныгы үөрэххэ буоллаати киэн билиилэрэ суох уруккуну билиилэрэ суох. Бу былырыын 239 оҕо Московскай государственный университекка киирбиттэр факультет журналистики буолан журналист буоллаан. Ону бэрэбиэркэлээннэр диктант ыыппыттар. Онно Киирбит оҕолортон 87 бырыһыана биир страницаҕа 25 сүүрбэйэттээх ошибканы оҥорбут. Безграмотнай оҕолор билиин. Ити дьэ ватсапкын ааҕаан дьон хайдах уруйаллар үөрэнэ хаалаллар буолар. Ити ватсап улахан кутталлаах. Тылгыннаанан туохтунан онно ити грамотнаскын олох хотор ити. Онон билиги аныгы оҕолор ити эрудициялара историяны билии, өбүгэни билиилэрин вообще бу итиннэ ватсапка баар дии. Биир кыысчаантан ыйыталлар дии. По порядку туруор эрэ биһини кимнээх халайбыттара Ленин, там Сталин игин дии. Онно ким сэриигэ кыайбыта диэбиттэрэ Ленин дииллэр. Ленин кыайбыта диэн журналист ыйытан ыйытар. Ленин Сталинградскай битва кыайбыта буолуо. Это оннук буолбатахына маһын биир кини кыайбыта диэн онно хайда эрэ баараллар. Итинник өйдөөх-санаалаах оҕолор билии. Киһи улуустаа били сир шара это наоборот Коперник систематын барытан билин оҕолор үбэ биир бырыһыан ыйыппыттара эппиэттииллэр күн сири тула эргийэр диэн. Төттөрү кэллилэр эми били Коперник олоҕун биэрэн туран гелиоцентрическэй систиэмэни көмүскээбит буоллаҕына билигин олорбут төттөрү гитэн бэбис Уопсайынан ыраабы думаны билиилэр эҥин суох, практическай билиилэрэ суох. Оннуттан ити виртуальнай билии компьютерда ити чемпиона буолбата. Мен виртуальный компьютерым дьаннах сиэммэт диye оҥорон кул үлэлээх кул буолла. Кинилэргэ хайтара айылҕа уже биэрэр эбит этэ. Дьэ оччотугар туох дьиҥэ өйдөбүлгэ кэлэбит? Киһи личность быһыытынан оччоҕуна хайа кэмтэн, хайа кэрдиистэн диэтэттибит дьэ, сытыары уонна туруору сайдыыга дьэ хайа кэмтэн барыан сөбүй дэ билигин? Баран иһэрий дуу, кэллэ дуу, билигин көрүҥэ. Фантас суруйааччы ким этэй? Иван Ефремов этэр этэ киһи түөтүөн сааһыгар дылы живет за счет эмоций эйиин эмоция салайар Оттон түөтүөн сааһыгар дылы тэннэр счастливое равновесие между разумом и эмоцией кэлэр Түөтүөн сааһын кэнниттэн дьэ разумун халайан киирэн барар. Онтон оҕо эдэр ааскар барыта эн эмоция дьэ билигин спор между умом и сердцем дьэ манна кэлэр. Дьиҥинэн буоллаҕына киһи өйүн үлэлэтэрэ билигин буоллаҕына ити арыйда уларыйда быһыылаах. Аны билигин иннэ туох Оростоҕо дии компьютер Онон оттон аны туран обществобыт наар ити да көр-күлүү оонньуу оннук развлечение атын олохотто уопсайынан эмоция страсти оруоллара уонна разумун разумун билии кэхтэн барда Онон разуму эн өссө өр кэмҥэ ылбакка диэххин сөп. Эн наоборот сайдыылаах, талааннаах да буолбутун иһин. Потенциально искэридэр буолар. Ол гынан билигин мы живем, мин билиин этэбин, мы живем трижды безумном обществе диэн. Бииринэн дьэ айылҕаҕа сыһыаммыт туохха наар сиир аһыыр среда обитания диэн наар туһунан эрэ туһунан иккиһинэн буоллаҕына дьэ милитаризация экономики туох туох бары наука иитиитэ барыта эһиги барар. Ити курдук биһиги олох атыннык айылҕаҕа сыһыаммыт уже запрограммированнай. Оттон Киһи өйүнэн сайдан барыыта буоллартан ханнык да киһи 40 сааһыгар уже толкуйдаан киирэн барар. Ити олох сыанатын туһунан, олох ис хоһоонун туһунан, дьол диэн тугуй, таптал диэн тугуй, тоҕо мин олоробун күн сиригэр, тоҕо баччааҥҥа дылы дьиэм уотум суоҕа диэн толкуйдаан кэннин хайыһан көрөр. Сорох киһи уже хойутаабыт буолар, Сорох киһи онтон ыла дьэ өйдөнөн киирэн, ээ бэйэм онтон ыла, онтон дьэ үөһэ хантайан көрөр. Аныгы киһи итинник толкуйдуур да, итинник ыйытыктар бу олорор олохпут бу үйэбит хайа эрэ кэрдиис кэмигэр ыла. Бэриллибитэ буолуо, онтон кэлэн билигин итинник ыйытыктар быччаттары да кэпсэтэн көрдөххө суох курдук дии. Эбэтэр атыннык ыйыталлар дуу. Да, билигин ити наһаа бутуйда. Ити эмиэ кырдьык сөпкө этэҕин итинник сдвиг возрастного возрастной ответственности за жизнь ыраатан хаалла дии. Онон син биир итинник дьаллар они в плену электронной иллюзии вот это это. Аны бу диэн цифровая экономика дии Урут барыта дьайылҕаттан лааһыыр өйүн кутуппут диэн цифраныахтан халбаһа оҥоруохпут, эт оҥоруохпут, цифраттан цифры ханта кэлэр аһылгыта кэлэр да. Урут былаһын биир айылҕаттан ылааһын дьэ ымыйаспыт манта тиийэн кэлэр. Искусственный эт оҥордулар уже. Сыаналыы дьаллар дии. Кытайдар искусственный ымыта оҥорбуттара уже ыраатта. Аннар аһаалаан сыллар ол. Дьэ, биһиги искусственно оҥоруохпутун не искусственно хантан оҥорон, ньиэптэн эрэ оҥорон, хантан эрэ биир айылҕаттан ылан оҥорор буолла. Ону буолар билиҥҥи өйдөбүл дьэ цифровая экономическая правая туох да ылан туох-туохха диэх курдук үөрэтэллэр. Мин ону оттон өйдөөбөппүн даҕаны уонна хайдах эрэ ити оҕолору сыыһа үөрэтэр, айылҕаттан тэйитэр. Ити инник Дьэ ити кэллэ дьэ айылҕаан охсуу айылҕаан олох айылҕан обязательно төрөөбүт айылҕабын уже медиһэн киирэн бар. Дьэ онтон туран айылҕаны кытта үлэлээбитин элбэх плодотворение пола иҥин ити айылҕа үрэллибэт синтетическэй материалы муста мус муста мус отулубут диэн туохтаан барар. Айылҕаны утары үлэ барбыта Элбээн иһэр, бөхпүт-тохпут мы производим не товар продукцию, а бөх табах. Ол иһин этэбин Homo sapiens постепенно превращается в Homo мусор диибин. Онно как-то. Аны дьэ билигин ити мин төрөөбүт дэриэбинэ кырамаан урут оонньообут сирим барыта бөхүнэн мунну ытыйыспытым. Хайрана оонньообут алаастарым бөҕүнэн буккуллар. Аны тугун хайдах таҥнахтарын билбэттэр. Билин единственный способ, как можно спрятать, либо не видеть. Вот олор аны билин бөхпүт элбэх хаалла. Аны синтетика үрэллибэт иһин. Мин урут бөх тем проблемата диэдиэн, возобновляющие диэн. Вообще запретить производить неразлагающиеся природе. Айылҕа дьаһайбат туга, онно хаан хаалар хатаммат буоллар. Оттон перерабатывающей промышленности Мин буоллаҕына, аха, туох бу промышленность оҥорон таһаарар. А надо сделать еще контриндустриальную промышленность. Промышленность икки саҕара үлэлиэхтээх на переработку этот бөҕү туһаҕа таһаар бөҕү не сырье буолла это бөҕү туһаҕа таһаарар утары промышленность үлэлиэхтээх. Ону хаччыларын көмүскээннэр, хаччы тугу эккирэтиитэ ол. Хаччыларын көмүскээннэр онно кыһамматтар, технологияны онно быһан биэрэллэр. Мин буолла эттэхпинэ, этэммин промышленный иккити дьаҥыт үлэлиэххэ наада. Биирэ перерабатывающий, биирдэрэ буолла ити утары контриндустриальный. Ити ол бу сымыйанан мусоросжигатель вот инде технология. Биир уматаҕын син биир таһааран. А самом деле только перерабатывать Ити кумааҕыны кумааҕыга, пластмассаны пластмассаҕа, там тимири тимиргэ таһа-тахха олох көҕүрээн хаалара, кыра хаалара. Ол онно мин идеянан минимизация конечных результатов. Оттон аан дойдуга итини кыайбыт кыайан иһэр диэн Кытайы этэллэр дии. Переработка өттүн ити туттуллубат тугу туһаҕа таһаарыыга. Оттон бааллар ити холобур Норвегия буоллаҕына этэллэр дии, онно атын дьоннун ол завод перерабатывающий заводтара настолько мощен, он не только обеспечивает, они готовы импортировать мусор других стран. Онно хайдыылаах технология баар диэн. Биэннэр хаччы, хаччым суох дии, хаччым суох. Туоннана хаччыны Ханна манна үөрэнэ хачым суох, хачым суох. Эс хааны холлорбут уже километр эс хааныр. Ити курдук айылҕабытын дьэ бу энчирэттибит. Барытын бөх-сах оҥорон эрэр курдукпут. Дьэ итинник олороммут өй-санаа сайдыытын бу духовнай өттүнэн сайдыытын бу кэлэр көлүөнэбитин дьэ хайдах иитэрдий? Хайдах айылҕабытын чөлүгэр түһэрэбит дуу, хайдах айылҕабытын салгыы харыстыыбыт дуу диэҥҥэ. Дьэ мин онно ити этэр концепциям олох атын өйдөөх-санаалаах, айылҕаҕа отрицательнай сыһыаннаах буолбатах. Билигин киһи буоллаҕына, он как будто иноземный колонизатор, кэлэн бу сир шарын колониялыыр натуральном виде. А внутри еще центр Сахайрын колониялыы сылдьар. Ити курдук бара турар. Биһиги уруйбут диэн баайбытынан күүстээхпит. Өбүгэлэрбит урут кыһыл көмү алмааһы тукусуолу булан кэлбит. Ой, диэн кистии отоннуур быраханыы дьуолу куһаана аҕалыа диэһэбэйэхтиидэр баба. Манта олорбуппут биһи маннык диэн. Көмүһү харах уута дьиэсилэр. Билим балаан биһине биһите иппаккар уже ылана. Ити барыта Кулаковскайга урулла сылдьар. Маннык туох-туохтара диэн. Онон билигиҥҥи үйэ олус кутталлаах уонна дьэ ити ол иһин мин айбыт эппит түмүгүм диэн биир эрэ. Киһи өйүн-санаатын успейдаан уларыттахпытына аан дойдубут тиллэр, ону успейдаабатахпытына конец истории диэбит. Ядернай сэрии эмиэ экология, экологическая катастрофа. Эһи туһамынан политиканан иһин тохтоото барытын биир туох буолабыт. Аан дойду дьэ ону баайдарын тэҥҥэ өлөрөр, ону өйдөөбөттөр ба тэҥҥэ өлөрөллөр иһин биир, онно кинилэр ордубаттар. Ядернай да сэрии да бүтэбэннэ дьэ ядернай сэрии тоҕо туормас буолбута диэннэр ядернай сэрии кэнниттэн ким да олоруон баҕарбат буолбута уже радиация тойбоҕо. Онно ким олоруон баҕарыа буолла, ол иһин ядернай сэриини лучше не затевать диэн дьэ бу ядернай сэрии көмүскэлгэ кубулуйбут эбит. Онтон билин информационнай сэрии бара турар дии. Дьэ Аны информационнай биологическайга сэрии бардыбыт. өссө тыынырыкатта. Ити сэрии хатуохха тиэрдэрэ биллибэт. Аны информационнай сэриин дьэ киһини утары барыын аны отуган дьэ ити технологияларынан аныгы информационнай технология күүһүн ону киһини утары туттуу өссө күүрэр Ами главное урут эн экки хааҥын ону тохтубакта биин эн өйгүн мэйиигин сиилэр киһини олох атын боруода кулуталлар диэн запчас оҥорон диэн диэти курдук Онон ити ис хоһооно вообще санаан көрдөххө киирээтэххэ киһи олох өйдөөбөт дьыалата. Олох буккуур. Киһи олох бэйэтэ өстөөх курдук буолар. Ону буккуйан баран аны эволюция сокуонун буккуйдаххына аны эволюция бэйэтэ автоматически үлэлээн баран киһини вообще атын кыылга кубулутан биэрэн сөп буолла. Ол технология Киһи оҥорбут технологиятын сөбүгэр да управляет, а дальше он не может управлять уже эта технология наттан Оччоҕуна биһи иэдээммит күүрэн таххар. Онон ити аныгы сэрии сэбин күүһүрдэн оҥоруу вообще сыыһа оҥоруу. Билигин ол өйбүт-санаабыт диэн оннук ураты өйдөөх-санаалаах айылҕаты кытта ньиэһэ-ньиэхтэр өбүгэлэрбит курдук хаһан да ыктыбакка ол пределин ааһар улахан стоп тохтоон оннук өйдөөх санаалары дьону мин ону экодуховный рейтиннээх дьоннору иитэн таһаарыахтаах. Бу дьоннору дьэ депутакка таһааран, былааска таһааран, хайта эрэ олоҕу оннук эрэ уларытабыт. Оттон целая стратегия буолла. Ол гынан киһи поколение уларытара диэн баар эрэ уон аасса диye атын поколение кэлэр. Онно түгэни баарыахха сөп. Ону систиэмэбит мэһэйдиир. Капитализм ханна да барыа өлүө. Онно эйиэхэ биэрбэт. Ити капитализмы мин рыночный материализм диэн. Урут биһиги коммунистары материалистар диэн үөҕэр этим. Билигин капиталистары настоящий материалистар ити дияллар. Капитал диэн туох материал буол. Материализм иһигэр ити дуоларын биэрэр этэллэр. Оччотугар арый хойутаары гынныбыт тугуйду? Вот, хаама маннык турабыт. Ол иһин мин ити кинигэбэр соцсигнал хаһытыыбын билиим. Эптэ. Люди, спасайте свои души диэбиттэрэ тигэр. Эптэ. Онон түрдээх түргэнник билигин Уопсайынан киһи бу алдьархай оҥорбута Путин туттубут тылынан эттэхэ историческое недоразумение, неразумение. Ону өйдүү охсон туормастарга охсон атыннык барыахтаах буоллар. Киһи аймах аны буолла капитализм биир систиэмэтэ капитализм аһаҕастык этэн должны остаться золотой миллиард населения. Бу мин ее саҥартабыт улаатта США Бу түргэн Ону буолла билигин этэллэр надо, хотя сейчас болеет, вроде демография надо бороться, прочее. Окама киһи билигин эмтииллэрэ дөрүгүн эмтээһин буолбатах ис хоһооно киирдэххэ олох атын политика барар. Онон буоллаҕына ити киһини утары барыы бары өттүнэн бара турара олус кутталлаах. Айылҕаны утары барыы. Ону буолла мин быһанар суолбут биир диэн. Биһиги айылҕа хаачыстыбата уларытыахтаахпыт сыһыанын, иккиһин ону аһабаттаан общество хаачыстыбатын уларытыахпыт. Общество хаачыстыбатын аны капитализм билин биэрбэт буолар сүгүн саҕан. Онно дьэ итинник өйдөөх санаалаах капитализм это капитализмҥа это аныгы олоххо иһин биир үчүгэй элбэх буолла. Ити рыногын иһинэн куһаҕана бох диэҕэ буолла. Дьэ итиннэ хайдах эрэ ити Өксөкүлээх эппиэтэ тиийэн кэлэр дьэ. Били тас омуктары кытта дьэ кэлии омуктары кытта биир буолун диэн. Билигин бэйэ-бэйэбит омукпут бу, бу саха, бу бүрэ, бу монгол бары маннык туспа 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 буоларбыт сатаммат диэн. Өйдөбүл итиннэ кэлэр да. Кэлэр буолуо диэн. Оннук бары биир буолуохайын диэн. В общем, сир саара кыараҕас, Уопсай быыкаайык этэ олоробут диэн өйдөтө Онон почти одна семья курдук олоруохтаахпыт. Человечество икки атахтаах, өйдөөх мэйиилээх биһи дьоннор онно тиийиэхтээхпит. Ону буола ити системабыт дьэ итинник наһаа баран хаалла. Этиһиннэртиир, араартыыр. Олус арааран бу баайга уон бырыһыана баайбытын ханнык эрэ аҕыйах киһи бас билэһэйдэрэ аата үрүт ирбит аннынааҕы ньиэппитин гааспытын хачайдан ханна-ханна тиэрдэллэр ирбит көндөйө эрэ хаалаары гынналар аны көндөйө хааллаҕына итиннигин туруо да араанай буолар буолла аны туран мин ону өйдөтөбүн эй олохтоохтор дьэ куоластыы диин сельсаагаҕын олохтоохтору өйдүөхпүт холобур Байкалтан кэлэн маннык трубканы тардан баран Сила Сибири диэн хачайдаан бардахтарына дьэ өйдүөхпүт баҕар Байкал тулатыаны уже бүтэрэн эрэллэр итинник ол түмүгэ дьэ Ленабыт уолла мин баһаарбыт элбээтэ ону билбэккэ да кэрээнэ оһох күннээҕи Оттон Захарченко биир дьиэни толору хас туонна хаччыны көрбүтүм ыарыах киһи Үчүгэйдээх предел жадности баар буолар. Ону өйдөөбөккө эрэ бара турар дьахайга кэллибит. Ол иһин экодуховнай олох атын өйдөөх санаалаах хатта, атын суобастаах. Оннук дьону таһааран элбэтэн сыыйа, ону это и есть революция снизу самого будет. Ону биһи сыыйа оннук тихо билигин ПГОСтан стандартан иннибэккэ оннук оҕолору сыыйа иитэн элбэтэн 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 истэхпэ кинилэртэн элбээтэхтэринэ уже качество уларыйан барыа буолла. А то баайдарбыт да өлөн бүтэрдэр да уһуох түтээ оннук эстафеталарынан бара тураллар ду миирэн мин һэлиинэ кайбаккын. Аны кэммит түргэтээтэ диэбит кэм түргэтээтэ. Кэм тэтимэ түргэтээтэ диибит, онно өйбүт-санаабыт бу уларыйыыта итиннэ сытар дии. Хайдах иннэ бу саҥа улаатан эрэр көлүөнэ. Бу тоҕуона сыллардаах төрүөх улаатан билигин дьэ оҕолорбут, ыччаттарбыт билигин ситтэхтэрэ дии ыал буоллулар. Онтон кинилэр кэлэр оҕолорун көлүөнэ. Дьэ хайдах үйэҕэ бу кэлэн иһэллэрий? Оттон дьэ ити бу систиэмэбит салҕанан бардаҕына вообще катастрофа тиийбит эбит диэн мин биир өйдөөхпүн да. Ол онно ити экологический суицид диэн сама бэйэ бэйэҕэ тиийинии диэн ити буолар да. Итинник это по антропогенному сценарию мы идем к экологическому суициду диэн. Киһи аймах оттон кэлэ-кэлэ эстэр өстөр дии баар улуу уочарата кэлэн буолла дьоҕунаахпыт да. Оттон биир ыйгаһанаҕа тиийэн өйдөөн тэрин эридэһэх буолуола иһин тохтууллар диэки Кореяны дьэ таран барар дии бүтэрэбин диэн баран өйдөммүтэ Корея эрдэттэн өйдөнөн атамны тугу оҥостон уже бэйэтэ бэйэтэ мнениелээх эҥин ити Иран курдук Ирак курдук чэпчээн испэттэр Ливия курдук Ирак курдук Онон билигин киһи аймах өйдөнөрө наада. Өйдөнөрө диэн ити духуобунаска сытар. Өйдөнөрбүн ол киһи диэн все-таки homo sapiens. Айылҕа бэлэхтээбит разумун туһаныахпытын онно разум өттүнэн кэхтэн иһэбит. Дьэ уонна ити привычка, болото привычек онно оботторо мааһытабыт онто кыайан оронон таххабаппыт отугабытын өссө күүһүрдэн ол бадарааҥка киириэхпитин аны буолла дьэ киһи өйө-санаата буккуллубутан ырыгыа билигин дьэ ити бабушкаан баран сөпкө куоластаа эрэ диэтэхтэрэ икки тыһыынчаны биэрдэхтэринэ эп диэн ба ровно оннук диэн куоластым бюллетенин закрытай буолта хайта хаччытын ылатта хайта барат таба куоласта оннук өй суох көнөбүт бэт буоллаҕа. Сөп, Иван Егорович махтал, истиҥ үчүгэй кэпсэтиигит иһин. Күндү көрөөччүлэр оттон бу кэпсэтиититтэн элбэҕи өйдөөн, бэйэҕитин толкуйдаан, ыраҥалаан, инникитигэр, инники олоххутугар, ыччаттарбыт туһугар, бу кэлэр олохпут уларыйыытыгар бэйэбит эмиэ кыахпытын, өйбүтүн-санаабытын уурар кэм кэллэ диэн толкуйдуоххайыҥ. Махтал.